Usomye mu Banyefeso 4 uhereye ku murongo wa 25 kumanuka, ijambo ry'umukwe ryonyene rivuga ngo ingeso zikwiranye n'umukristo. Usomye no mu Bifilipi 2 umurongo wa 12, nuko rero abo nkunda, nk'uko mwamye mugamburuka, mube ariko mushitsa agakiza kanyu, aba ariko mugaragaza agakiza kanyu, mutinya muhinda agashitsi, y'amaraso yo ndiyo gusa, ariko n'ubu nyene naho ntariyo murushirize. Mugaragaza agakiza atari uko umwongera babona, atari uko mwene data babona, igihe muri mwenyene muri mu banyamahanga, agakiza kagaragare mu ngeso babibone. Haleluya. Hari abantu bazokwizera Yesu ariko baravye ingeso zawe, ariko baravye inyifato, cyane cyane bamwe bo mu miryango batarakizwa bazoraba inyifato, basange harabaye itandukaniro na hamwe kera. Kumbure kera umuntu yarasaragurika, basanga uyu munsi umuntu agenda yitonze, avuga yitonze. Cyagiye umuntu yavuga ibijambo bitari vyiza, uyu munsi basanga usohora ijambo ry'ubugingo rishobora gukuza no gukiza uryumvise, hanyuma bibatere kuvuga ngo nanaka nukuri kubw'ingeso ziwe, nukuri nanje ngira ndabibemwo. Umurongo wa 14 uvuga ngo mukore vyose atakwidodomba, ataguharira. Tugira ingeso zo gukora ibikorwa atakwidodomba, ataguharira. Ni wakora ibintu byose utidodomba udaharira, abantu bazomenya batuye yaramize Yesu, kugira ngo nimugire umugayo. Ivyo kwidodomba bituma tugira umugayo. Bantu mukorera Imana mwidoga bigushira ku mugayo. Abandi bashobora kuba batazi nka bene data, kubera bashobora kwidodomba uri wenyene mu mutima, cyangwa uri wenyene mu cyumba, cyangwa uri kurakora ikintu widodomba, ariko Imana yiba yabibonye. Bene data barashaka kutabibona, ariko Imana iba yabibonye. Bidushira ku mugayo n'akarohe. Tuba abana b'Imana batagira agasembwa hagati y'abiki gihe bagoramye mu bubi bw'uburyo bwose, banduye mukababonekamwo mumeze nk'amatara yakira mu isi. Haleluya. Turi nk'amatara yakira mu isi. Reka rero tuboneke muri aba bantu turi itara vy'ukuri, tumurika. Haleluya. Tuba abana b'Imana batagira agasembwa canke akarohe, niko ijambo ry'Imana rivuze. Imana idufashe tuvuge ubutumwa bwiza mu ngeso. Sanzwe Imana iri mu ruhande rwacu,